بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إنا نستدفع بك من كل بلاء، ونعوذ بك من كل شر. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بملكك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. Etikafor mosala. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala ye Baitullar cánor maze hoódde, وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Uggwá manúic etikafot boilé, kaannama manúic íbaye firistár loiyaré kessú tacbih óito safan. Allar firistá ól hondilla? وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. Allah tabaraka wa taalar firistá ólor cán hoódde hondilla? يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Raite dine Allah tabaraka wa taalar ebadot goré de, zikir goré de, bol no foré, alci susti no aiyé. Kaannama uggwá insán etikafot boibo de manúic íbar hálot hondilla? استغراق الأوقات في العبادات، وحبس النفس عن الشهوات، وكف اللسان عن الملهيات. Thaimor maze ebadot gorón, ebadot gorón, ebadot loiyaré thaim hóros gorón. Nofsóre mone hoóde cahawat cis ínottú kabu gorí rakón. Zabanore bon gorí felón. Zabane ziyán saito sar íkka no zon. Asól mosala óilde etikafot. Allah tabaraka wa taala Kuran Corifot formadde, وأنتم عاكفون في المساجد. Mosóitor maze tuáñra etikaf táikko de woktot, yani etikafor cán mosóitor maze. Etikaf óiye de sunnot, illa honó uggwá maincé manos goijjé de óile alok mosala asé. Etikafor boro rukun óiye de mosóitor maze boiyaré thaim hóros gorón, mosóitor maze tákon, yián óiye de boro rukun. Etikaf morotfuain de fare, mosóitor maze etikaf tái morotfuain de fare, maiyafuain de fare, akol wala gurafua yó fare. Tóile etikafor corot óiye de, foila cúrur maze Islam, dui lombor maze akol, tin lombor maze tomiz, sair lombor maze haizottú nefasottú fak tákon, fañs lombor maze janabottú fak tákon. Tói ehón maiyafuain de etikaf táito saile fare né? Age maiyafuain der mosala loi, fore morotfuain der mosala asum. Naam, maiyafuain de etikaf táito saile tái fare, walakin corot de mosóitor maze ó fore. Maiyafuaye góror maze etikaf táito saile fare né? Jumhur al ulamaye hoódde no fare, kiyólla mosóitor maze morotfualla yó, maiyafualla yó. Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma tañíttu sual goijjé ar uggwá maincé, añárar farar maze uggwá maiyafuaye góror maze etikaf táker en hoiyér ar. Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma tañí juab dedde, yián bedat, bedat ham fosón no. Jumhur al ulama ókkole hoódde, añárar ummahatul mu'minin, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibiyain de honó bosór, honó din góror maze etikaf no táke, etolla buli maiyafuain de góror maze etikaf tái no fare, faitto buliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibiyain de táito. Hozorot Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí hoódde hondilla, maiyafuaye góror maze etikaf táito saile tái fare, lekin corot asé, kaida asé. Tóile corot loiyaré, kaida loiyaré maiyafuaye góror maze etikaf táito saile tái fare né? Naam, fare. Kiyólla? Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisor maze formadde, صلاة المرأة في بيتها أفضل. Maiyafuaye namaz góror maze foron nan afzal beci. Añáttu yián fosón lage honnán, maiyafuain de zodi Etekaf táito saádde óile góror mazé fare né? Fare. Tóile maiyafuaye góror mazé etekaf tákonor mazé corot ki? Góror mazé ekkán nomazor alok zaga ófan, kaannama mosóitor dhoilla mikká ófan. E zaga yián bana nomaz foribó de, e zaga yián bana ebadot goríbo de. Alok ekkán zaga ektiyar gorí góror mazé, yiánor mazé etekaf boito sailé fare né? Añáttu fosón lage, Hozorot Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí hoói giyé de añáttu fosón lage, wallahu a'lam. Morot fuainde zodi góror mazé etekaf boito sailé fare né? Nofare. Jomhur al ulama, ulama ól beggún mili ettefak óiyaré hoódde hondilla, morot fuaindóttu, beçaindóttu hámaha mosóitor mazé etekaf boó foribó. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala e Kuran Córifor mazé hoódde, "وأنتم عاكفون في المساجد." Yar baade añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Modina Córif zaiyé loti fottí bosór etekaf boito, tóile mosóitor mazé boito de, góror mazé honó ek bosór no boiyé. Héndilla sáhaba keram ól, héndilla ulama ajilla ól, aijjó dá mosóitor mazé boiyé de, honókiye góror mazé no boiyé. Ba'dul Malikiya, hodún ulama ól, Imam Malikor mozhabor hodún ulama óle hoóde, morot fuaindólla yó, maiyafuaindólla yó góror mazé etekaf boiyón jaiz. Kiyólla? Hoóde nofóliya ebadot, nofóliya nomaz góror mazé forónnan afzol beci de étalla. Eén hoiyaré hodún Imam Malikor ulama óle endilla hoói zaiyé. Ar añára ekkán zedde niki hon boro nazilar mazé aiyóre foóñssi gái, kessú dolilor mazé nozor diyaré sai na. Hálot hondilla óibo de. Awwalan Allah tabaraka wa taala formadde Kuran Córifor mazé, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Allah tabaraka wa taala duk dito honókiyóre nosá. Allah tabaraka wa taala tongot felaito honókiyóre nosá. Allar din yián yusr, sahal, asan, fosón, farot. Dui lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame eén hotá no hoóde, honó hádisor mazé etekaf mosóitor baáre jaiz no buli endilla honó uggwá hádisor mazé no hoó. Tin lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, "جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا", fura zobin Allah buli mosóit. Sair lombor mazé, zodi forozor nomaz mosibotor mazé, e koronar woktor mazé, e mosibotor woktor mazé góre góre foron jaiz óiye de óile, tóile nofóliyar hókum ekkán fatol aró beci. Fañs lombor mazé, Allah tabaraka wa taala Musa aláihis salamor edde Harun aláihis salamore hoódde, ze woktot Boni Israil norom tákkil Firaunor douror mazé, "واجعلوا بيوتكم قبلة", tuáñrar gór ól kibla bano. Kibla yiánor bout tafsirat ól asé. Baz mufassir óle hoóde, ekzonor góror ikká ekzone nomaz foro. Min baini tafasir. Só lomboror mazé ó báiyain ól, beci ekkán boro hotá, Hozorot Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Tañí Mokka Córifor mazé táite hijrot óibar age tañír góror mazé ekkán mosóit bainní. Subhanallah, ajib. Baz ulama óle hoóde zaga yián honnor mazé, ziyán niki hon Córika Makka boinní, e Córika Makkar yó mazé Hozorot Abu Bakkarottu gór tákkil, Rosul sallallahu alaihi wasallamottu ejazot loiyaré Hozorot Abu Bakkar ekkán mosóit baindil. Kiyólla baindil de éçe? Nomaz foribálla, góror bútore mosóit baniyaré héçe ebadot gorítou. Uggwá maincé Hozorot Abu Bakar radiyallahu anhu tañíre kafalot loil, hádis ibát asé, sóiyi hádis. Hozorot Abu Bakar radiyallahu anhu tañí nomaz forito, hanito, mucrik ólor fuainde fuinto aito. Tóile baz mucrik ólottu yián fosón no lagel, yiánor zoriya ekkán fitna gorí felail. Tóile ze manúic uwá kafalot loil, manúic uwá zedde niki aiccé, Hozorot Abu Bakkare juab diyé de hondilla, "إني أرد إليك جوارك", tuáñr kafalot tuáñre firai di felaiyí, "وأرضى بجوار الله", Allah tabaraka wa taala añáre himayot goríbo. Ash-shahid, kissa ibar shahid de, Hozorot Abu Bakar radiyallahu anhu tañí mosóit ekkán banail. Taban mosóit yián hijrot óibar age, Kuba boinné de, hijrot ói baade, mosóite Kuba yián am faham maincólla, mosóit Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu tañí ziyán baindil, yián góror mazé nizolla hás gorí baindil de. Tóile góror mazé ekkán mosóitor zaga banail, góror mazé ekkán mosóitor zaga banai ebadot goijjíl, yián óilde shahid minal kissa. Hát lomboror mazé uggwá sahabi Hozorot Utban ibn Malik al-Ansari, Bodoror lorait corik óiye de héndilla sahabi, hodún lorair mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti corik óiye. Tóile ahéri boicor mazé zedde niki suge no dekér, hoódde, "يا رسول الله، إني أنكرت بصري." Taban hádis ibá lamba, añí muktasar gorí hokkán zikir gorí. Hoódde, "Ya Rasulallah, añár suk Sukor nozor giyé goi, añí maincór fúañti nomás fori, zor dile hondilla ói zagói, añí góttu neeliyaré farar mosítor mazé aái nofarí. Ya Rasulallah, añáttu mone hoódde, tuñí añár góror mazé aiyóre, añálla ekkán zagar mazé tuñí nomás fori dile, zaga yíanoré añí añár góror mosóit banai, yíanor mazé añí nomás fori fari fán, hásaten nofóliya nomás. Rosúl sallallahu alaihi wasallame hodún sáhaba ókkol loiyaré fúañti nize baze zaiyé, zaiyóre hoódde hondilla, Hozorot Utban ibn Malikoré, "أين تحب أن أصلي؟" Honnót foritam nomás? Hoódde añí ekkán zaga dahá di, yór mazé zaiyóre Rosúl sallallahu alaihi wasallame kabbar niyot baindé, فقمنا وراءه, añára fisóttu sof bani niyot baindí, فصلى ركعتين, Rosúl sallallahu alaihi wasallame dui rakát nomás fori salam firaiyé. Hádis ibá bicí cúndor ze hádis, niháyetan hoóde Rosúl sallallahu alaihi wasallame hádis ibár mazé, "فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله." Ze manúic uwá dilottú la ilaha illallah hoói zaiyé, Allah tabaraka wa taalare razi goríballa, Allaye manúic ibáre jahannamor uore háram gorí féla. Ya Allah. Ó báiyain, alhamdulillah hoó, dilottú hális, hás gorí la ilaha illallah hoó, Allaré ador goró, Allah tabaraka wa taalaye tuáñraré ador goré fán. 8 lombor mazé, samahatud din, añárar din yián sahal, maisur. 9 lombor mazé, hodún ulama ókkole zodi maiyafuaindóre etekafor mazé, etekaf boyan góror mazé ejazot diyé dé óile, ehón añára en dukkór mazé, koronar októr mazé, tóile morotfuaindólla ká ejazot noóito. 10 lombor mazé, Rosúl sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, "بعثت بالحنيفية السمحة." Añáre Allah tabaraka wa taalaye de feçáiye dé maincór uore boro de héndilla cis loiyaré noó. Añí saf sutára cis loiyaré aiccí, cirik sára cis loiyaré aiccí, bála cis loiyaré aiccí, maincólla yó taisir ó de héndilla cis loiyaré aiccí. 11 lombor mazé, المشقة تجلب التيسير, qaida fiqhiyya galiban, duk forile tong óile farot ói zagói. Tóile añára ehón tongot fori giyói. 12 lombor mazé, Allah tabaraka wa taala ek zagat formadde, "ما جعل عليكم في الدين من حرج." Tuáñrar uore mocokkot, toklif Allah tabaraka wa taalaye bola zori tuli node, ze toklif nizor nofsor uore insane rakí nofare, héndilla bola zori tuli node. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. 13 lombor mazé, "وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه." Zodi uggwá manúic mojburan forile, manúic íbaye mora hái fare dé óile, tóile ó báiyain ókkol, ehón mosídor mazé zai nomás fori nofare dé manúic íbaye, mosídor mazé zaiyóre etekaf tái nofare dé manúic íbaye, góror mazé tákonor mazé honó osubida nái, incá Allah. 14 lombor mazé, "إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان." Zodi honó uggwá manúic mukrah óiye dé októt, yaáni honókiye zobordosti goijjé dé októr mazé lofzó kufúri zobanottú baáir gorí fare, kolbor mazé íba kafer noó, kolbor mazé íba razi noó, lekin jan basaibálla buli lofzó kufúri estemal gorí fare dé óile, tóile yián 14 lombor. 15 lombor mazé Allah tabaraka wa taala hoódde, "فاتقوا الله ما استطعتم." Zeddúr faro heddúr Allah tabaraka wa taalare mani zo, Allah tabaraka wa taalare ebadot gorí zo, dhorai zo. Ó báiyain ókkol, ó murobbi ókkol, ze dolil ókkol dahá zaiye, adilla ókkol dahá zaiye, iín loiyaré báfi saidde, wallahu a'lam, añáttu ekkán cis hoitó mone hoór. Honó fozzat goríballa noó, honó noiya hotákkan baáir gorén hoi baáir goríballa noó, walakin nizor uore yó tokfif goríballa, Allar bonda ókkolor uore yó taisir tokfif goríballa. Ki hoitó mone hoódde, honókiye zodi e bosór ibár mazé góror mazé etekaf boitó saádde óile faribó né? Incá Allah faribó, morotfua ók au maiyafua ók. Taib, keéngoríle faribó dé, hon córotor mazé faribó dé? Ek lombor mazé, أن يكون ذلك في مسجد البيت, yaáni góror mazé ekkán zaga bana foribó ítarattú, yián mosóitor sífot fafán, mosóit tó ói nofaribó, walakin mosóitor sífot. Zaga yián bana ebadot goríba dé, nomaz ók, zikir ók, Kuran fora ók, yaáni mosóitor sífot asé dé, fa za dé, héndilla ekkán zaga gorá foribó góror mazé. Dui lombor mazé, zaga yíanottú neeli nofaribó, يلتزم المعتكف مسجد بيته, híye manúic íbaye e zaga yíanottú baáir noóibo, illa zorurotolla. zorurot, bicí zorurot asé de ín, honó rastar mazé neela no, honó maincólla hotá hoó no, honó fuzul hotálla no, zorurot, córi zorurotolla híba bair ói faribó. Górottu rastar mazé neeliyaré beron, yián honó córi zorurot no. Tóile córi zorurotolla neeli faribó, córi zorurot nái de óile zaga yíanor mazé táibo, yíanor mazé gúm zaibó, yíanot nomás foribó, yíanor mazé Kuran foribó, zikir goríbo. Endilla eltezam tái fare de óile yián dui lombor córot. Tin lomboror mazé manúic íba zaga yíanor mazé ishtigal, fuzul hotá loi no, duniyabi hotá loi no, honó beha hotá loi no, innama Kuran fora, ebadot gora, zikir gora, nomás fora, moksud etikaf fa za fán. Sair lomboror mazé Hozorot Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí zeéñtte niki maiyafuaindólla ijazot diyé, tóile añára yó morotfuaindóre wokto ibát maiyafuaindór surot dina, maiyafuainde góror mazé táke de etikafolla, zorurotolla, añára yó ehón zorurotot fori giyói. Fañs lomboror mazé ze manúic íne niki eén hoór, tóile ehón añára góror mazé etikaf bóli asasi rukun asé de yían báñgi félai fán, ín asasi rukun tó ehón e bosór loon no fair. E bosór tó loon no fair, mosóit tó aslan bon. Tóile bilkul bon ói zon goi etikaf yían bála, náki etikafor kessú ham loon yían bála? Só lomboror mazé cúrut ín, zetodin fán mosóit bon, zodi mosóit kúla giyé de óile hotá ín beggún fúrai zaibói, ínor honó dor no táibo. Zedin niki mosóit kúla zaibó, hedin maincóttu mosóitor mazé zaga foribó. Añí etodin etikaf górot táikkílam, yá mosóitor mazé zai fariyum né, e sual edde gorá no foribó. Direct íbattú mosóitor mazé zaga foribó. إنما الأعمال بالنيات. Ratiya nomás foribó de manúic ól, ó báiyain ól. Subhanallah, bicí kimoitta ham ratiya nomás foron. Allaye formadde ek zagat, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Sóidat, tiyat, rukut. Ya Allah, Allar bála bála banda ól Allar engori ebadot gorer. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ya Allah, ratiya tarár dhak, bicán loiyaré naraz ói zagói, bicán loiyaré guccá ói zagói, bicánottú uçí zagói, uçíyaré Allah tabaraka wa taalattú mage. Ó báiyain ól, e Romzanor mazé hás gorí ratiya nomás foron, salatul laili masna masna, du rakát, du rakát zedún foitto mone hoó. Ehón acór awakhiror mazé aiccé, ecáror baade kessú foron, fuañitta kessú foron, foríle fare né? Naam, fare. Walaw kan hodún hotá tákileyó. Lakin uggwá hádis, sóiyi hádis, Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, tañí formadde, añí ek motto añár mui, añár hála Maimunar góror mazé táikkilam. Hédin Rosul sallallahu alaihi wasallamor nóba táikkil. Hoçé? Gór yíanor mazé. Kiyólla Hozorot Maimuna Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi Ummul Mu'minin wa radiya anha wa ardaha. Tóile ó báiyain ól, Rosul sallallahu alaihi wasallam ecáror nomás fori, kessú nomás fori zail, foriyaré gúm zail, ratiyar motto ahéri fuañitta uçíyaré Hozorot Abdullah ibn Abbasore tuli diyaré, tóile Hozorot Abdullah ibn Abbas loi Rosul sallallahu alaihi wasallam jamator nomás foijjé. E hádis ibáttu añí faida faidde, wallahu a'lam. Tarabir októr mazé yó kessú nomás foríle farir, tarabir októ íba loiyaré foillé, zeén niki maincé mosjidor mazé bosóttiya foitto. Tóile Romzanor mazé ecárar nomás baade tarabi hoiyaré forito, hé októ loiyaré kessú fori farir, ar hodún fuañitta fori farir. Ehón fuañitta zettó niki góror mazé forir, tahajjudor nomás, zeto rait gorí fori farir eto bála, 1 bazil, au 2 bazil, au 2:30 bazil, iínor mazé fori faille bála. 2 baze foille bála óibo kiyólla, furaite furaite 3 baade ekkána gorí zaibó, baade kessú aram gorí fuañittar hána hái faribó. Yián óilde bála, ó báiyain ól. Endilla ebadat, endilla bála ham eri noiddo. Allah tabaraka wa taalaye añáre, tuáñrare, hár musolmanore toufik dok. Incáallah, eide dorosor mazé Allah tabaraka wa taala hodún bonda ólor cánor mazé hoiyé dé, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. La dhor asé, wala sinta asé, wala ferecani asé. Bonda ól ín honnín? Incállah, Allah toufik dile aiyédde halkar mazé loiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.